Dobro. Opet me snimaš. Ja moram. Odi u pičku materi. Idemo. Gedo, reci da idemo. Idemo. Preko ceste idemo. Preko ceste. Idemo. Idemo u zoo. Ako se ovaj semafor ikad upali na zeleno. Drama vas nisu. Koliko ste imala? 50. This is all, a? Došao sam zverežiti. Ja na kar. Ceste je zeleno se napokon palo. Pušćo. Da, alo ti. Idemo hakirat Na sad. blagajnu na kasmu otiću. Ne ideš ti nikad. Film se zove Balkanski haker. Zato ja izgledam kao balkanski haker. Nice. Let me see the tickets. I want this one with the lion. I want to red panda. This one? Yeah, red panda. Thank you. Which one do you want? Meni kravu daj. Red panda. Margarita or Gedo, koliko ćeš? Hoću kamiona, brate. Ajde. Kamiona me daj. A, šija šete, a? Jer ti Pa da, hoćeš... Ne znam šiju šete. Ne šiju šete, nego kamen, škare i na papir se Na baca. treću. Šta na papiru? Kamen, škare, papir. I na papir, kad kažeš papir, A, udariš dobro. moraš Ne. baciti. Kamen, škare, papir. Kamen, škare, papir. Dobio si. Haha, daj mi kameleona. Better vidim Gedo. Nice. Instant karma, instant karma. Dobio sam patku mandarinku. Znači, snimi patku mandarinku. Jeveno. Kaj ćemo prvo vidjeti Gedo? Evo mrav, ja ne. Zvereždine to nema. Patuljasti voden konj. Čekaj. Tražimo ovog smrada. Tražiš za Roni. Kozice, ovo. Takozvane gedine divokoze. To su zagrebačke zebre, on. Ja čitam samo zaposlenici, zove smiju roniti životinje. Će slikati mame. Će slikati mame. Najmanji gušter na svijetu. Jesi se, može gledati. Gle ovog. Ti si malo. A gle plavog ovog. Jebeni ono, Magus. Gdje je pada? Isuse, gled pao. To nije bilo prošli put. Gdje je pauk? Vidi plavog. A, ja čuo pauk. Ribice. Šo. Gdje je smrad? Ne znam, ne mogu ga vidjeti. Gore ti je negdje. Da, možda čila ne. A gled Evo ga jebote, kad ne vidiš repa. Da, ali je malo. Evo ti ga. Kad ne vidiš rep tu. Čuš ti? Evo, sorry. Vidiš mu samo rep gore. Aha, je, fakat. Kako ovo jebeno izgleda? Vrlo dobro izgleda. Kaj su? Kongonski voćni kornjaš. Tu su na banane, vidiš da habla je. Ne, to su kornjaši, to spada pod kornjaši. Ali habla je banane. Gle, kakav mi se dubstep radi, ono. Budete biti Gledaj. ribice. Which one? Nosata ljutica. Horns. Isuse, Kako je to? jebeno, ono. Nosata ljubica, Kako jebeno izgleda? Treba ljutica. Looks like my t-shirt. Mala... Dobro. Nešto ne snima. Oj, there's little one. Gle crvi. I gle ovog smrada. A ček, gdje je mac Tu je, gledaj, vidi ga. Ne je. Tu su dva, vidi ovog malo. A jel to to? Frajer pojede pola ovog. A ne. Pola polja kupusa, frajer pojede. Brate, pogled puža dole, koliki je. Odvratno. Kaj si vidio na dinju onda? Ne, baš je ovo. Wait, he's so cute. Ima ga. He's huge. Gdje je? There. Isti. To je isti. Yeah, he's in the color of... Alo, dečko je menjan boje. Alo, debilu. Frajer me, Čekaj, a frajer čekaj, me gdje je? pogleda pod 180. A gle ovog gekona jebote gore. Isus. Madagaskar skiva. Fran se zalijepio. Frajer spava, neće ga probojiti. Tražimo ovog tu smrada. Naravno postoji. Možda se promijenio boju drugog. Možda je promijenio. Frajer je ninja guštera. Čekaj, tu. 100% negdje je onak očito. Idemo vano. Vanka.
neko. poslije na fukao. Na pukao. Ali pije mi se neka, Sladoled. A Ćemo poslije na fukao. Ješću kašu slava, moram je slava. Debeo sam. Prošli put smo tu pekli, bili smo rakije prošli put tu. Zmijurina. Jegulja on. Di si bubica, vidi kako od voda. Pa ti, voda. Zivak je do voda. Oj, da ti Kad drago. mi je došao, lijepo, ide po zrak on. Imaju pluća. Gle u Riko sad, Rikčica. Ali imaju pluća. Na Riki. Daj, prebaci ga u Riki. Daj, pa tam će se zbukcao. Pa putem je izašao i to je to. Kako je tu sjebano. Kaj se vidi, da vidi. Čekaj, Krokodile action u vodi, znači gdje su nam 10 Vidim da skočiš odavde na njega da mu nič ne bi bilo. njemu ne, tebi da. Ja sam baš na 50 puta. Al šako. Ajdemo tamo dobro pogledati. Čuješ? Pa idem. Čekaj da im. Miš, ima pluća. Ovo je Illuminati zmija, gledaj. Troputik, ono, Illuminati zmija. Malo su me isprešali, a gdje cijele prasica debela, odvratno. Ovo je onaj šugavi tripi akvarijum, kad imaš halove. Ne, pogledaj, ovaj akvarijum je tak tripi. Znači, samo gledaj, stani se gledaj, znaš što će ti oči biti čudne, on. Preša boja, on. Preklapaju ti se oči. Da, ono, ne meš. Sjebana. Vidi, nema on. Mali nema. Zajeban se, nemoj mrtavo. Nemo iz kvarta, gledaj ga, crni nema on. Nemo skvarta. To gledaj, To je baby. easy Nemo on. To je... Easy me. To se laže parila, on. Roš. Gle, vodio iznad repa, on. Da. Gle, ima i tu isto neki geko. Poglej mu repčinu, odvratno. Zumire mu dole rep. Ima kod rep, ima sredan je rep dole. Taj rastoparijanac. On je tam pored cijevi, evo. Ali to je zbog stakla. Smit se, Ovo je trepavičasto, ono ima trepavicu, ima rogove. Ovak ti namigne ti 2 puta prema što te ugrize. Uvidi popića u konačicu. Ko podoba te ljudi. Po govima stari, pa izađi. Gro dugi. Vodeni peš nuži. Špijski cvrčak. Pravi tutaljka ova bribica, ova je. Cucaljka. O kaj je bilo vidi koju kokica mala? Zanimljivo, oni su fotogenični. Prugasti mišo. Lej. Kaj si po zanimanju prugast? Na kucu? Vidite mali mišići. O, Sad još zapni prda spa. malo začinim. Tarantula, you wanna inject me bacteria? E, tu su mišmiši. Isuse, glej. Sad ćemo ih osvijetiti. Buđenje, dečki, buđenje. Ne, nemoj, biti debil. Hoću vidjeti. Pizde. Evo Batman je proletio, vidi ga, ovo je Batman. Evo to. Gle kožu je uštila, gle. Gle. Isuse, moj Bože. Cijelo je skinuo ovo. To ja ne mogu napraviti. Red šišmiša. To su ovi... Plodojedi, Ovo već ćemo kurce jebati. Fun fact za moj kanal. Istočna topovčarska mačka. Tu, a? Da, znači mora biti negdje tu. Negdje dolje, Oho, vidi ga. Ili ga. Kaj je bilo ilegalno? Pa neću ti stalo. Evo ga, vidi ga, došao. Gdje si Svjetlo je vidio. Gledaj ga, zanima ga. Nije ilegalno, pa neće umret frajer jebate. Odi peso, odi!
A mačka je zla ko miš, jebote. Znači, čekaj. Čekaj, da li je sad stani? Čekaj, Dati se mačka, ono. Znači, Da li je sad ovo mačka, miš ili pas? Tobolčar, ono. Ovo Ili je zapravo- tobolčar, ono. Mačka, miš ili... Mačkasti tobolčar. Ili zapravo krivo bojena zebra, ono. Mačkmic, pas. Mačkmic pas. Stari, moj, ja sam bunio. Gro velike oči, ono. Mas. Će reagirati na svijetu, stani. Gledaj. Ko je? O, kuraca. Je, po glava, kako se dešava. Jesam očekivati. Tu treba biti pasijanac, ne. Opasno. Ja sam Spartanac. I s armadilom. Kako je jeben on. Kad zakaj imamo mraku, pa nije mraku. Je. Gle tu unutra, ono. Gle šta korčinu, ono. Daj, gleda ovo, stari, gleda ovo. Pa najbolje. Gle, koliko se paukala izlegla ovdje. Isus, gle pao koliki gore. Isus, ti mater, gleda, Isus, kipa ovo. Gle kipu gore, stari moj. Gle, Ovo nije baš ono... stari, ovo je udovica crna gore, jebote. Ne beži da jebote. Mrš u piću. Daj, ček, sad me zanima, ono. Daj, upaš čekaj. Vidim da je crna udovica ovo gore, jebote. A gle, ko je ovo pao, ko je crna, viš ga u čošku. Viš ga gore u čošku. Crna udovica ti je manja, ono. Ma znam, ali lepo izgleda kao crna udovica. Gle, koliko jaja gore imaju, stari moj. Ja ću zapet, stari. Čekaj, ne mogu tako. Stani. Haco. Čekaj, zapeo sam. Easy. Easy peasy lemon squeeze, što to ima? Tu su neki ptičuri, evo ih. Ovo su spasili. Jer je crno-bijela, nije rasistički, kuš može biti bijela i crna ti prodaje voće. Vidiš? Tu nema divovskog mravu. Evo ti ga čošku, jesam. Humba, da. Sam tu nema ništa. Kaj to ima? Gleda. Moram ne kucat po staklu, ono. A kak da onda, šta da napravim? Gleda. Kako je tužan, bo koja je bila bebica? Kaj je bilo, gledaj zatočeno ovo. Kako je tužni? Kak je tužni, ti bi bio tužan. Ovo ću si slikat, to će biti profila na Facebook, ovo je vrlo slikao. Znači samo ovo Kaj gledaj, je to? čekaj. Paličnjaci. Ček, sad ću im poslati. Kinezi mali. Ne, vrate, paličnjak. Vidiš? Gleda. Vidiš, brate, da izgleda ko drvo. Vidimo ovo. Jel to uopće paličnjak je? Pravi, fakat izgleda ko drvo, ono. Gle ovog jedan. Rekao mi bez veze grančice, to je frajer, ono. Paličnjak. Pa da, drvo je jebeno, frajer, ništa, nema ni oči, ima. Frajer Android. Kaj je s očima, uopće ne pljuga on. Ima male oči. Koliko, da. Gledaj, kineska, a neko štitka, ono. Ajmo, dečki, za prstom, bravo, ajmo. Ne, tu debil, ej, dečko. Ajmo, dečki, bravo, ajmo, ekipno, ajmo. Aha, za životni snimam sam. Najgora fora ikada, ono. Znači, definitivno najgora, ono. Gledaj tam miš jebote kod posude, ono. Neko je ubio... Daj čila, ono, vidi ga. Kako se zove onaj Pokemon, Isus može raditi? Venomat. Ne, od Bluma Je, Venomat je. Ne, to je ovaj tip bio. A, onaj kurac, glu... To je bila mala. Ne, prvo onda evolucija Bluma je njiva. Na V je nešto prije. Kak se zove? Čekaj. Ko je kaj? Ovo vidi, ubili su Pokemone, sam skinuli ovom gore ovu njivu. Bulbaca. Vodena Agama. Vodena Agama? Isuse, koliki je ovo. Agama! Isuse, kako? Frajer je upljuvan, gledaj ima paučinu ovdje, ono, ja evo isto brida udovice, ono. Kaj je kokica? A kaj? Kokica, vidi bre pridvorica. Bijelo? Kada? Di ti je bijeli miš? Bijeli miše, vidi ko Ne, vidi. miš jebo, gled pticu. Vidi, Gledaj miše, gledaj seksaju se. Više. Jebi ga. Ne znam da ga čmokli sad u Google. E sad će možda će ga vidjeti, čekaj stani, da ide prema njoj. Da kaj to leti jebati, ba. Muha ne bi vjerovao. Ne, ovo ti tu. Di je otišao miš? Čekaj, ovo je jedan miš, ne znam, Ma opica. nema, ti jedeš miša. Sad ćemo vidjeti debil. Kanadski golub. A dobro, to ima u Zagrebu, koji kurac gledam uopće ovo, jebeni golub ovo. Zajebaj mišek je malo. Gliko zgrčio. Ne ček sad, svakak me zanima, da li mjesec što je ono. A nije jebati, pa ne bi stavljali zajedno u Kaj ti zna? Prekna voća. Ha, znam, mnogo veliki ljudi može progutati miša.
Ja, više ništa. Bok mama. Napišem u zoološku, sam to napišio od ekipa hrani. Ko ti to odgovorio? To mi je on. Niko me ne hrani, ne kujiš, ja sam došao. Slike mene, kao da si u zoološku. Ja sam došao u zoološki kujiš i niko me ne hrani, ono, pa da li ide ovo. Evo i privatni kamerman, ono. A da, ono, što... smiješno, a? Ha! Što sa? Ha! Ha, što sa? Stare moja ekipa ode pres. Ko? O, dečki. Ajde. Kako tu Discord, tu di je najtamnije, ono. Tu su upalili ovaj smrad. Odvratno, brate, ali to je sve od ovih glupih šišmiša. Daj samo još jednom, evo jedan samo za... Ovo je kao Jurskog bajku, čekaj, samo pogledaj to predivno, životinje na slobodi, ono, možeš ono, tu žive, a doći živjeti u zoološkom. Znači životinje koje su slobodne, doći živjeti u zoološkom, zato je to predivno. Smo palci. Kipa, znači... Kipa je zapravo ruši sistem. Da, zapravo besplatno žive, odnosno žive na račun države. Ali su slobodni, unutar zoološkog vrta. Tako je. Tu nema dobrovoljnog ropstva. Vrhunski. Ja, kaj je tu? Kaj smo tu vidjeli? A to su ti ovi štaksija, ono. Ne, nego Morski je štakor. Guškić, Gušner, vidi ga, evo ga. A, morski štakor. Gledaj ga! Pred DJ-a. Hoću tak live, vidi. Nisam zaposlen. Zbogom depil. To su ove zalizanje, žabice da se uhaliraš. Da, ne mora pojedeš. Imaš tamo na onoj strani su one plave, to su... Ja to bi se utro da ti tamo... Ha! Da, ovo napravi. O, jebem. Su po napada mesta, ovo. Onako ko KFC izgleda, ko bijelo meso piletina. Da se vidi da su vrata otvorena. Kaj ništa nije bilo. Iš, gleda, zašto nas se pozdravi? Ovako. Volim kurac. Evo ih, ovo su zalizanje žabe, ono. Da, ovo sad mu ližeš. Brate, ušikaš se ko veliki, ono. Lizneš dvije ove, jednu crvenu i onu zeleno-crnu i samo... Skittles žabe. Daj se makni. Daj, šta je tu? Nema ništa tu. Vidi šta je tu, debilo. A šta je on? Džubre, ne? Pravi se nalijepio na papir. Tektonski poremećaj na gusteru. Daj se obuci, ono. Lažni kameleon. A je, pa nemaš oči ukredat u sve skudre. Da može. A ne mre, viš da mu kurce ovo traje. Pa najde polu kameleon. Nije, može, viš da mu se oko pomakla. Ali ne mre, ovak full iza, gledaj. Mini Sahara, ono. Gle ti, govnara, Da, tu ima i legvana. Gle, Fra ima plat, Fra je hipster. Da. To su moderni gusteri. Moderni gusteri, koji moderni, ne, Isusa, moja Bože. Brate, jedno umlatiš i normalno da Isus sa dvije, ono, nahranio cijeli narod. Ima jedno 5 kila. Da. Ima jedno 7 ljebova i 2 ribe, ono. Ima jedno, a nema 5 kila. Ova ima možda 5 kila, ima i više. Pa brate, ne možeš ju paliti kako tu čo. Pa ko si došao? Pa ko je bilo? Da. Pa ko je? Gledaj, a krok. It's a krok. Pravi pičkica, ovaj tvoj ribe veći od njega. Pravi je pičkica. Pravi ima Sluši da je voda ispod nas. Ne. Da je stvori voda. Pa daj si, potravi se vodu, ono. Kaj je to kiša? Idemo do WC, ja moram ići. Ja moram na WC. Smo na kakcu, ono. Pa kako ćemo popiti? Ej. Neka pukao. U zoološkama. Zebant. Ćao. Čekaj, ali piše tamo negdje da je WC. Da, tamo je. Bila sam sad. Tu. Tamo. Pukao! Jel snimaš? Sad će nas majmuni gledat koji smo majmuni. Hoću ruti. Oni nas gledaju stvarno ko majmuni sada. Ta, brem da je ta. Evo, dok se ne počnu derat ovi. Dobro da se oni sad ne počnu da. Ajmo malo. Gle, imaju imena. Ovdje piše nešto krivo, da ti...
Životinje su u vanjskim mjestima, vrijem da nisu. Nego su... Maksimalna seljačina. A ja sam brio da se meni dere kućpa, zato sam. Mating call. Zato sam brio. Mating call. Ako mi zašpricaš kameru, jo. Bilo bi grozno smiješno da ti padne kamera dole. Jebo bi ima. Gledaj ga. Dvije divljačine. Iste kipa. Kako se mi kućpa stvari, u tom drugu. Frajer je mrcina. Gdje se tak zadere? Jo, ovo je izvisio. Ti muški, ono gleda mrcine, ide ga mrcine. Odi sin! Ono ne ide van, A mužjak ne ide van. hvati, gledaj. On je prevelik. Kroj ga trapa, on je bez beda. Odi sin, Zlato! Vidi, vidi, vidi kako... Doganja bilo. Vidi, vidi, vidi kako haši. Znaš trebalo stisnut prije. Ja ne radi ovo. Ali zvonilo je kad sam digao. Ko to još koristi? Sad ćemo ga upaliti. Možda ima neki kod. Ja znam kuć zovem T-com da mi se jave, da mi daju bon. Ali ništa. Što? Dobar dan. Dobro, kaj si. Viš da me ne bi napali kad bi skočio unutra. Vidio su dovoljice. Da, rimaju pravi. Prodare duše. Under the... No. Šta vidimo ovdje? No! Vidimo pravu vrstu, ovo je majmuna, ne ja. Ovo je prava vrsta majmuna. Originalna. Mislim nije Ti si zapravo. jedno više konjo nego majmun. Zibra, Konja majmun. Zibra. Zebra bura. Mislim da ona treba pod nekakve sedative, pa iću pod Ili treba biti zebro. Idemo mazit sad, idemo sad mazit životinje. Te ja maznem. Ja sam Vereždinec, došao sam u zoo. Doma nemam ni antenicu. Bravo. Tu su neki majmunčići. Dječji zub. Da, ako me napadne jebat ću u mater. You're supposed to pet the goat, not the hay. Ima ovaj braboljaka, pazi. All are you fun friends? Ja mislim da bi ove životinje groma mogle popisati. Kad nema mi ruku je stari, pa treba mi ruku. Što dobro brati. Ja prijem da bi oni mogli gro popisati. Ja isto mislim. Snimi Gedu i njegovog psa. Ko je dobar pesak, Gedo, a? Gedo, brate, kad si kupio ovoga rogatog kjera? Rogati kjer, vidi ga. Ali ne da mu svire rogove. Nemo udarit rogove. Ja čekam sam sekundu kad popizdi onda neka životinja na Gedu i udari ga onak sa srogovima u mugu. Bogom da je bilo. Ajmo, stavi da jedem. Čekaj, vidim, ovo ti ne daju stari moj ništa. Like kids. Samo sam igrao. Samo neki kraj. Si dobar, ne smije razbiti kameru. Sad kad se zaleti... Ček da mu dam. Ček, ko je ovdje životinja? Stani, stani. Gedo je indruid. Nemoj ga dirat, ali dobiš neku bolest, ti imaš problema. Vidi, Floki! Floki, odi. Floki, vada fleki, evo. Kaj ti znaš je? Vidi, burac.
merema. Ti nećeš, ti si rekao fina guza, stari, moj friend, gledaš tu ček nek kure, stari, dođi, zabila ti neku glavu, odi. Kaj ti je Ima drvo pobjega? u glavi, liko. Koga jebe? Bokozan. Stari, ima zabilo drvo u glavu. Koga jebe? A ti si zabran došao, pa vidi papica. Pa ti si pametan, nisi ko predsjednik dječki, ono. Ti si ko onaj ko međ, sam ništa ne jede, drži. Evo ti još, dečko. Filip. Ovo je koza i onaj drugi jarac su fine guze. Ima sapuna, wow. Ko ima kovanica, o? Znači kupim sok. Pa za sok. Brate, pa ićemo pit kavu u onaj place. Pa brate, ićemo pit kavu u onaj place, jebote. Čuješ? Žedan sam. Pa di je ta piva? Ja sam Imamo majmuna, imamo malo većeg majmuna, imamo čovjeka i imamo prvog majmuna. Homo sapien. Ode udobno, ode baš topa zapali. Aj. Stari moj, on. Daj meću, spalimo topa, eto. Mrš u pičku materinu. To su fake krave. To su neki obrijani konji. Bilo to je mula, magarac i konj. Alo. Metam ti ga malo. Gledaj koliko je to zjerčina, ono. Kaj kakav češka, vidi kak se diram, vidi kak gricka. Vidi tamo. Si podivljava. Vidi kak se gricka. Kipa ima 69, ali Da. survey samo. 69, ali se ne ližu spolni organi. Spolne žljezce. Oha. I kak sad ta deva ne mre ovo preskočiti, kaj je retardirana? Može proći gdje hoće. Ne smije. Da ja imam sjebanu grbu, ja ne bi isto išao. Fraj prekoračio ovo tu je. Gledaj kak se baci u šiš. Maksimalno mu se ne da. Hoće kako to mrci, naravno, 300 kila. Ali zašto ima tak mnogo tu grbu? A baš je kod šuna, ovo. Dam ti 5 je. Poradak mu šusne jedno gotovo tamo. Ovaj čempo kad čuje za lezbe, evo. Čempo i Gedo kad čuje di su lezbe. Šuršljum. Ovdje ne jeđe se. Ograde pod naporom, upit će me struja. Pa, bol kuraca. Najjači. Pa da, tako. Aj, pička brit. Šta se radi u zoološkom vrtu? Ovako su Afrikanci poslije ručka ležali u ovom položaju. I samo ti žena puši kurac. No, baš je udobno na banani. Ovo je banana. Ovo je banana. Ti se na bananio. Malo je neudobno, ali dobro, može. Idi u pičku. Imun sam. Imun. Divovski klopljeni gušt ima oklop jebate. Gle Fraj da kobasice, ono čuva kobasice. Eno ga izete, gle Fraj ima armor. Ček, kobasice. Fraj ima armor. Jebote armor. Tu je isto nešto. Waiting for food. Ja, neko smeće. Daj, sad se digo fino. Kaj Frajer, tam ću tići ono, možeš već kroz onu rupicu, gledaj. Ovu rupicu. Iza ono. Ali to im je buksa unutra. Da? Box down. Nije, ovo je isto ovo smeće. Gledaj Fraj, gledaj. Kak je zatilta Fraj glavaš. Gledaj. Gledaj. Let's go. Čekaj, promatra ga, gledaj. Čekaj, Fraj baš jebem. Aj smiješan, gledaj. Evo. Maraon, buba maraon. Voda marao. El pejka, vidi El pejka. Kurba, čo? Mara. Nazdravlje. Valja. Hvala tebi. Ne. Ne. Lavlja stijena, jedan. Rada. Kaj je tu? Ovo se zove maksimalni chill. Da se doslovno ne mičeš ovo. Ko je? Kaj? Ujebo. Šta je? Kornjačica. Gdje je? Pa Brenda nije kornjačica. Faco. Kigašćo. Kaj prešao bi mogo digi, koliko kila ima? Ma ima masu, 110.000.
Jesi ti to rekao 110.000? Ma da, je. Skoro 10.000. Poštovani posjetitelji, program javnog hranjenja afričkih lava se privremeno ne održava. Kaj ih ne hranite, stari moj? Možda su dobro malde. Neću. A Jana! 97. godište. A, Jana. Ima stari moj. A Jana. Vidimo primjer ovdje moderne veze. Lijevi je ženka ovdje, a desni je muško. Ovo je muško, samo kaj on radi? Nema, meni je fascinantno kako Jel on jebe ili ovaj tu jebe? Koji jebe? Ne, jebe ovo je samo A, ovaj tu hranu i jebe? čistio. A, ovaj tu se brine za nju, a ovaj jebe. To je primjer današnje Kak si- moderne veze. Ovaj tamo iza, on I tu ovo tamo je leti. vojer. Ne, on tu tamo leti. Quick fuck, znaš ono. Ali ovo je, čak su, znači toliko je postala ta moderna veza u briji da su svaki životinje skužili. Čak i životinje su skužili da postoje moderne veze. Prešli su, To je nešto da, prešli su dakle ono predivne stvari, ali pogledajte samo udaljenost, to je ono, ništa previše, to se zna da je to veza moderna i to sad ne vidim. Da, to je baš čisti primjer moderne veze. Jedan pruža ljubav, drugi seks, predivno, jednostavno. Ej, gle, it's shit. New animal discovered, it's a shit. Evo, dica. Sad ga zapojedem, aha. Odiši malo. Ovdje vidimo lava. Idemo gore. Kaj su to? Zagorski konji. To je nešto novo. To je Ja to onak lava neki kurac. Isuse, roj mušica, a? Da, snijemi. slobodna životinja u zoološkom, to je predivno. To je predivno, oni su Zajedno dokaz, sa paucima mušice i ovi čaplje. I vrane. oni su dokaz da se može pobjediti sistem. Jel' tako? Da. Prekosti sistem. Aha. Ovdje vidimo kosti. Gle zubu, ono. Pilski lava. Gledaj ovaj zubu, gledaj koliko je to stari. 25 izuda. Kaj tu ima? Staklo crteža. Fascinantno kako je to fosilizirano. Moja Nije to pravi. Ništa nije. Zihir bi stavili ovak samo pravi. Pa šta ne? I onda dođemo mi krteni do susjedu. Pa ne možeš mu ništa. Gledaj, ovdje je fosil Hrvatske. Čekaj da slikam. Fosil Hrvatske. Hrvatska je bila utemeljena još u davnih... Još je bila mala Hrvatska je bila i Mala onda je Hrvatska, onda je izrasla. Onda je rasla. Onda se, Da. kad se fosil iskopao, onda se skužilo da je to preraslo. To ko Jurskom parku klonirali su i onda ono... Našli smo fosil Hrvatske. Jebote. Da. Kaj je tu? A? Ne, mislio sam da je nešto tu. Je, tu ti je bilo... to je centar svijeta. Crna strana čopora. Mračna strana čopars. Ne zajebavaj se. Što za ljepim? Sa mračnom stranom. Nikad se ne zajebavaj s mračnim silama. I hranom. Ja haću mračnih sire. Crni mrak. Crveni vrag iza kamere. Sloga 202. Propustila si modern veze. Aha, ovo je nastao neki raspašoj. Bif je nastao. Bif je nastao između modernih veza. Ženka je utekla i sad su zbunjeni oba dvojica. To je... Aha, otišao je sa onim gore. To ne treći je baš, tako. To je. Kao što smo rekli, da. To se zna desiti. Da, jebi ga. Kako bi Stoker rekao, moja cura ima dečka, možda i dva. To je istina. U takvom svijetu danas živimo i... Moderne veze. Moderne veze su zbilja. U ovu baru. Živjele moderne veze. Tako je. Evo, jedan valjak. Da, ovo je primjer
pitomi valja. Tipično zagrebačkog bagera. Da. Možete ga često vidjeti na ulici, ali evo, ovo je baš zatočen. Čak je osiguranje ovo cijelograde uopće nije veliko, jer je toliko pitom da on neće srušiti ili to... Zato ovo je on u naturalnom habitatu. Zato je toliko nije agresivan uopće, nego je prirodno. Kažu nekad ljudi i da je ukočen, ali nije. Čak su iza stavili ljestve, mogu se na drvo popet ono kad mi je dosadno, ono. Da, istina, evo tamo su ljestve. A dole mu je ono žuto dole sa ogromnom kukom, to mu je ženka. Aha, ženka. Ona ima, to je takozvana surla za rasplod. Da. A ovo su mladunci, ovo je samo ove donje kotači, on će još kasnije narasti. A oni će nastati u prave kotače. Idemo se tu zbuksati tu iza, čuješ. Kaj što je? Djedo, idemo tu da proći, ono, tu ima put neki. Da idemo samo proći. Aventura počinje. Za kamerom ću biti težak podstak kada ovo sliči. Ja ne idem dalje jer ne mogu. Idemo dalje, vidimo se. Ovo uopće nije bilo nikakav put, mislim da ćemo nešto bolje naći. Našli smo vrata ovak ispred glave. Šta vi radite? Kaj te boli? Shicho Chan! Shicho, haj, ha, sa! Red panda. Where? Nice! O moj bože! Frajer se popeo je najjači, a... Gazebo. Čekaj, daj mi jednu sliku, moja slika je ovdje u zemlji, ovako. Možemo se slikati onak, Kineski vrt i paviljon. Djedo, Da. ajde da slikamo u zem, pozdrav. Koji šaranin? Koji šarnirreja? Welcome to the koji šarnirreja? Koji šurin? Koji šarnirreja? Jesi ti to pogledaš Šarrana? Šarlana, Šarran? perkere, Fazan tragopan. I crveno kljuka svraka. Crveno kljunka. Daj, idemo ih nazad. Ništa. Ne, nisu skužili naši nariječi, oni su iz Zagorja. Ovo su fazani iz područja Mingxi, a mi smo iz područja Yoshi-ota. Yoshi otdire. Još jutro! Nije koji kurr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 
Sičan. Sičan. Zagorski Finska novi Zagorski Japan. Finska je novi Japan. 7 je novi 1. Četvrtak je nova subota. Japan. Japan. O, O, di si ja, brzi ja. Čekaj. brate, ne možeš da trčiš toliko brzo. Nema ga sva zraka. Sad će vidjeti što trčete, ali Da. Vidi kak ti okrenu dupe. ništa. Tam je i ne vidi se. Kaj mi ti tu upoznam? Ovdje vidimo ljude. Pa di su? Smala. Odi. Mala. Harry Potter, on gleda. Bude Harry. Harry Potter. Dobra, kaj ste ove rupe stavili, ono? Pa debilu, pravo, gledaj kaj piše. Čekaj da mi snime. A? Čekaj. Može. Ajde. Čekaj, ne mogu doći. Daleko mi je. Sjebo sam. Ajmo. Kat. Ovdje vidimo komunalni otpad. Grad ovo. Si razumjela? Nisam. Znači kad te pljusnem. Znači kad te Slap. slap you. Aha, I'm gonna slap you. try. I'm gonna slap you so hard Ah, yeah. that you're gonna see it 3 stars, not Aha, one. really, really. But then the best Croatian one, I will slap you so hard, even your... What up? Even your kids will feel Kak ti it. se vrana jete? Dobro, djeca smirite se, ono nejte da vas to Bogom debilu. mršu pičku mas. Vidiš šta je čaplja, ne ti ola.
Hej. Vidiš, ta je prava čaplja, ne ovo. Da, ne ti ovo. Šta me udara, šta Se pa daj rekao se ti je smiri. olja. Obično judino drvo. Ovo je jebeno obično drvo, stari. Grada. I ogromno. Jebeno obično drvo. I to srezano. Ali jebeno obično drvo. Ali jebeno je obično. Mislim, to nema, Baš je ono- to nema niko nego samo zagrebački ovoga. Strimarenje i streamanje ko ono, mladi tinejdžerski muk. Ti to prvo rekao istimare. Gle, emo ljame. To su ove Ali pa kada? Twilight ljame. Šta je ovo, brate, zec ili jelen? Piše Mara. Pa nije to Mara. Glodavac. Kurbačo. Mara. Gde je jebote? Ovo kabra, ne, ovo kako se zove? Čupo To je kadra. Mara, ovo tu A, ovaj da debil. đubre je Mara. Ne, Ovo je zec tu. I ovaj tu. šta je ovo iza ovaj, kako se zove? Dabar. Stara ti je, ne stara ti je divno, ti ručak. Kako se zove? Nije svizat. Dikobraz. Najveći glodar na svijetu. Dikobraz te jebo, debilu. Pomozi debilu. U Africi živi. Zbogom debilu. Piše negdje. Pa ne, znam, sad ću se sjetiti. Šršljan. Ovaj kurac. Kurac. Dlakavo govno neko jebe. Sad ću googlat, sad toliko sam ljut. Evo tu ti piše 100%. Kapibara. Kapibara, Da. Pričamo o devama. Pričamo o devama. Pičku mater. Molim. Opalim te goli marš u pičku mater. Zašto ti tako? A zato da se složiš? Ja sam jeben. Pričamo, petak, subota, nedjelja, petak, subota, nedjelja, zašto dva put piše petak, subota, nedjelja, ali ne piše 2 put 15 sati. I ovdje vidimo čovjeka, još nije niti se prvi put išao. Nešto da najbolje kaj znaš da će da... Ovakvih glupih rečenica. On nešto kopa, on si traži, da li je to olovka, da li je to bilježnica, što on to traži? Penkavica. Tražim nešto da te ubijem, jebim ti matera. Ovdje vidimo ninje. Violence! Ovo je okršaj, Ajmo ti dve me ninje. kačiti. Run. I ovo je pobjednička ninja. Ali kak si ga zaštitio samo? Ne, ali drugačije si ga zaštitio. Bilo bi full loše da nisam snimao zvuk. To je bilo baš maksimalno loše. Sve za rebalov. Lov, rodjenje i podvodni ribolov. Boli me noga, on. 6 ljudi prošlo sa kacigama na bajku, kaj je, to moderno odgovarno? Ne, da su ljudi išli ovoga. Quick, schnell, crveno. Schnell! Haben Sie nicht! Verstehen Sie! Was ist los? Was ist passiert? Kako se zove ta pjesma? Ne mogu sjetiti. Aj cajvica, cajlica rumena, aj cajvica, cajlica rumena. Ja posijak repu. Evo ti kurac, pedero. Gledaj, kaj je ovo stari? Idemo shopping. Svi su išli do crkvenice na more. To s gospe se vraćaju. Ja posijak repu, Čempo ide u kurac. Čempo, pazi bicikl iza tebe. Ma nije. Kako nije? Ja sam sitak po neki manjak. Bok mama! Evo ti špica. Odjavna špica. Ja to Evo ti odjavna špica. Ja to špica. Jato Tako. špica ide u špicu materinu. To je bilo to za ovaj dan, hvala da ste bili sa nama. Javljamo se 3-4 sati, 1, 2, 3, zbaga debel!
Rapovi bandit, vesti su westerni, nisu geste, tekstovi mi ekstremni, došli na svijet.